Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti arapaap, dagiti igkas. Inaldaw a lumablabas, dagiti dua, nga agayem nga igkas, Adamia ken Bob. Iti Hardin, da Mario, ken Dayan. Iti inaldaw a panagsubli-sublida iti Hardin, nadlaw da a nagpipintas dagiti sabsabong, a naduma-duma ti kulor da. Kayat da agaw aten dagiti sabong, ngam na nga to, iso asaan da akabaulan. Iti may sangal daw, ken Nagpintas daytoy asabong. Nalabaga ti kulor na. Mangarot, Mia. Angam, saan tamat amagaw at tanag nga tumat? Sabong! Anya tinagan mo? Siyak ni Rosa. Amo mo ka di, nakapinpintas ka, Rosa. Amo. Kaya't da ka kumaagaw atin. Nambabasit kami lang igas. No kumataadaan kami iti payak, tapno magawat da ka. Di, padasan dak agaw atan. Sige ba, padasan ka agaw atan ni Rosa. Sige, mamagtuwa ka kastoy. Sige ba, lumagto ka pa. Awan lata, Mia. Ceklat ta malagto ni Rosa. Siyak man mat, lumagto akon. Ay, lumagto akpay. Dakon kabalan pa'y ti lumagto. Nabanug akon. Anya? Si Moko kayon? Inpon maminsan tumanan, Rosa. Nabanog kamin kan ni Mia. Rosa. Agawit kami pa'y. Agina na kami kinibag. Sige, agsubli kayong tumanan. Inton bigat. Sige, intan, Mia. Dayan, kita am ti hardin ta. Oh, nagpipintas dagiti sabongin mula ta. Ay na. Naduma-duma ako lang dagiti rosas Paborito ako lor dyan na labaga. Oray syakmat Ay, sapay kumata na malay-lay dagiti sabong na. Mario, amin na sabong malaylay. Pudno ti kinuna ni Dayan, Mario. Malaylay dagiti sabong. Ay, kasta ka di lolo. Anya nga ron no, kasta ti mapasamak. Lolo, kasano nga hinton sumardang nga agsabong dagiti mulami? Kung nagpaiso, awan ton ati sabong dito hardin mi. Mala. Sapay lokuma. Tasa na mapasamak dayta, apaw. Nasken nga praktis ta lumagto. Tapno magawat ta ni sabong. Wan bam. Nasken na dumakkel ta. Tapno magawat ta ni sabong. Santa na dumakul bam. Kastaytan at talaga. Nasken na magunod ta ti arapaap ta, Mia. Kaya't ko asay upan ti ayam mo ni Rosa. Mapasamak pa nga ta dayta, Mia. Apay kit din asaan. Naimbag abiyat mo, Rosa. Naimbag apikat yamat. Bab kat Mia. Imay kami manan. Tapadasan da ka manan agaw atan. Nagpraktis kami ang naglagto.
barang magaw at dakaitan. Siyak ti umuna amang gawat kan kuana, Mia. Saan kulat ta kabaalan agaw aton ni Rosa? Siyak man matimang padas. Ay, talagang awan lata. Ala, dumtang tomatla siguro ti panawan. Akabaan ang dakton agaw atan. Kaanon to nga taday ta mapasamak, Rosa? Sibugan ta na lang dagiti mula ta sabong dayan. Wen Mario? Nas kang nagbiag dagiti sabong amula ta. Ha? Mario? Oh, Kaam apay? Ala, matintinag dagiti sabong timulatan. Wen nga rod. Ala, Anya nga iti kaya pasawan day ta. awanan, matinagan dagiti sabong. No kasta? Talaga nga awanan dagiti sabong. Mapukawan. Damagan taman ka ni Lolo, no niya tirumbang aramidan ta. Lolo, agtintin nagmatan dagiti sabong dagiti mulami. Anya tirumbang aramidan mi Lolo. Inaramid yung mata namin nga kabalan niyo, ta sibsibugan niyo mo dagiti mulayaw. Wen Lolo, bigat kun malam, sibsibugan mi. Angim na laylay dalat tamat. Kasapulan dagiti tumatayab, tapno umado dagiti sabong. Anya ngay at tumatayab dagita. Dagiti kulibangbang, wano alumpipinay. Kasta ka ti Lolo. Kasano ngay? Kat awan mo ti makita mi nga alumpipinig kan kulibang bang. Uray nyo nga agdiso dagita kadagiti mulayaw, tapno agsabong. Talaga nalading itak ita, Bob. Asino kuma, ti saan analadingit? Oray anya teramiden ta. Saan talapta amagaw at ni Rosa? Iso dito italangan balay. Dito itan nga agtalinaod. Saan tan napanggapan agaw atan ni Rosa? Tana nga tuunay. Puno day ta kinunam, Mia. Sige, maturog talangin ngagmalmalo. Lipatan tan, ti arapaap ta. Wan, Bob, day ta tirumbang nga aramidan ta. Mabayag tumanan nga agsabong dagiti mula ta. Wen garod. Mabayag. Dagiti paborito arusas, nalaylayin. Kaasimat dagiti mula ta. No apay ngamin nga awan mo ti kulibang-bang. Wano alumpipinig nga agdiso kadagiti mula ta. Bob, agreein ka. Bob, nabayag ang nakaturog ta. Naan-anayan ti inanata. Mia, kita di talikudam. Ha? Apay? Kaslaan da nagtubo nga. Anya day ta? Bob, payak day toy. Wan nga paiso, Mia. Yukrad mo. Tapno naan anay ang makiitak day tapayak mo. Ay, nagmayat-yad na payak na. Makatayab kan, Mia. Aywan, makatayaba ko. Kat oray siya. Adamutan payak ko. Aywan, nagdadakal dagiti payak mo, Bob. Makatayabak mo ta, nakaskan ka. Umika, rumwartan, Bob. Agtayab-tayab ta di tarwar. Sige, Mia. Rumwartang agtayab. Yep,
Pi! Nagmayat na talaga ti agtayab, Bob! Saan ka unay ang umatok, Mia? Amangan no matinag ka. Nagmayat namin ti agtayab. Makitak dagiti adda di baba. Nagkaiso, nagmayat ting umatong agtayab. Bob! Ala, saan taan na puutan? Nakadanon tan dito'y hardin. Huh? Aywan. Dito iti ka na yung tapagpagnaan. Idi awan pa'y payakta. Ha? Anya may tinapasamak kadagiti sabong. Huh? Nalaylay damagtan. Oh my God! Asit ganta ni Rosa. Huh? Huh? Ngun gayam. Nalakatalaangan ang maasit gan ni Rosa. Naimbag ngal daw mo, Rosa. Kastamad kada kayo. Gagayang ko ako libang bang. Saan na kami ka din ang mabigbig, Rosa? Sino kayo kadi? Da kami dagiti igkis idi di tababa. Dagiti agara pa at idi, amanggaw at ken ka. Da kayo dagita? Apay nga addaan kayo matan iti payak. Kan nagpipintas kayo. Wen, iso nga ita. Nalakada kalaangan agaw atin. Awanan serbik asapo. Kitaan niya, nalaylaya ko. Un nga rod, apay anapasamak dayta. May sa akin na pod, no? Asaan nga at nanayon, anapintas kami. Dumtang ti panawan, amalaylay kami. Kasta ka di. Sakbay ko ma, adumtang dayta. Kasapunan, ngadta ko masumukat asabong. Rumbang laeng nga adda. Matulungan da kami kadi. Bab, matulungan ta kadi da. Huh? Wan, matulungan da kami. Babaan, iti pa nagtisuyo kadagiti sabong mi. Tapno maadaan kami, iti baro asabong. Ha? Ay, winan niya. Sige, Bab, agtinulong ta. Awan gayam sir-serbi ti hardin. No awan sabsabong amula. Talagang awan Inuag sa abong tumanan dagiti mulayaw. Pumintas tumanan ti hardin yaw, apok. Un lolo. Sapay ko mga rod. Taadda dagiti tumatayap amang paado ka dagiti sabong. Ayaban tapay dagiti daduma ako libangbang. Tapno adda katulungan tamang paado kadagiti sabsabong. Wan, Mia. No mapasabong ta dagita amula. Baligi manan timisyon ta. Dayta talaga ti misyon ta, Mia. Isu nagbalinta ako libangbang. Ti tumulong kadagiti mulang agsabong. Pudno dayta, Bob. Itala ang amiris ko. Nga amin na parswa dito'y lubong. Kat adda misyon anaskan atong palon na. Wan, kat dayta timisyon ta. Ti tumulong. Marinyo, intagay ayaman. Lolo, yung kamagay-ayam ka ni Dayan. Sa dino ti pagay ayaman yaw. Ijay harden, lolo. Kitain nyo tama nga na maperde dagiti mula yaw. Wan, lolo. O sige, intan Dayan. Mario, kita ang dagiti mula tao. Ha? Pudno ka diti makit-kitak? Ay na, nagado ti sabong dagiti mula ta. Tagtagainap ka di dahitoy. Sige, asit ganta dagiti mula ta. Ala, pudno Dayan. Nagado ka nagpipintas ti sabong dagiti mula ta. Wan nga rod.
Kasano nga taan napasamak daytoy? Karkar na daytoy ah. Hoy, kitaam o. Nagadot ti agtay-tayab ako libang-bang. Ay, wen. Naduma-duma pa ti Maris da oh. Wen nga rod. Makaay-ayo da. Dagita tinang paado iti sabong dito hardin. Gagayem idadagi ti kulibang-bang, dayan. Wen. Mario, kitaam o. At na nagdiso ako libang-bang dito'y abagak. Ha? Ay na? Nag-cute! Kaya't na siguro ti makigayem. Naimbag abigat mo, Rosa. Adda kami manan agagayem mo, Rosa. Maragsak anak. Tunggal umay kayo dito'y hardin. Umay da kayo manen sa rungkaran. No adda kayo. Amumi. Umadumanan da kiti sabong mi. Naskan nga umadulat ti sabong dito'y hardin. At yaman kami kada kayo. Miya kan bab. Da kayo. Dagiti ka kayam mi. Ako libang bang. Natungpal dagiti dua nga iges ti arapaapda. Saan dalaeng amagawat dagiti sabong no diket makapagdisuda pa yan kadakwada. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Computer recording technician Samir Chanfing. Musika ni Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.